Hau sengsal brum no mahaike sinti prasa borok. Bini borok bai bini borom bai Buthar Jak mane nugo. Seng sini hao tongsi bini borok bai satok pidok ongo. Omahaike tik tinina sini taku koraksa gonda sorani Ananda mela naini thangporo bo Wansa 4jon Bai Buthar Jak kha. Omono nogui noro kicha phano kha yogyada noro no wansoi naidi. Wansang lasidi sini tibra sarok. Baksa borok hingke Wansa bai programa gori mani nukha. Baksa borok hingke Wansa bai programa malai mani nukha. Sinti bersa borok tamo mohaike da tongsinai bini tolawo. Sal brum na bibai Buthar lai tongsinai. Omna